Ok, televidente, bon nochi. Nos ta awe nochi un bia mas den bo cas, Bista Profetico, y awe nos ta bay papia di un tema sumamente special, un tema tremendo, un tema cu hopi actual, y nos ta bay mira tambe kico Bijbel ta bay bisa nos awe. Nos ta bay trata di e tema Crisis y e fin, kico Bijbel ta papia di dje, y tambe nos ta mira tambe awe cuanto cos tin rondó di Venezuela tambe, cu ta nos, nos lanos bisa nos pais bisiña, no? Cuanto cosnan ta pasa den y con Bijbel ta mira tur esaki. Esey nos ta bay delibera tanto ami, Fali y Renny y tambe abo cu ta wak por laga bo comentario, por haci pregunta, tur eseynan bo por manda y segun nos ta delibera bo tambe por feedback cu nos y asina nos ta comunica bek cu bo atraves di Facebook. Corda share e video asina e por yega den tur hende su cas y tambe invita otro hendenan pa wak e programa na e momentonan aki. Laga nos bay haci un palabra di oracion. Tata di amor, na e momentonan aki Señor cu nos ta bay drenta den bo palabra, nos ta pidi bo Spiritu Santo pa guia nos Tata awe nochi. I asina, Señor, tantu nos ku ta trese e palabra i esnan ku ta skucha, nan kurasonnan por ta brí, Señor, miéntras ku e palabra ta wòrdu presentá. Tata Santu, bai nos dilanti. Asina, Señor, ku tabata so ta esun, Señor, ku por transformá kurasonnan, Señor. Tabata esun ku bo duna entendimentu miéntras ku bo palabra ta wòrdu abrí. Asina nos ta konfia riba bo, Señor, pasobra bo palabra ta un lus pa nos kamindanan i un lampi pa nos pianan, Señor. Danki, Tata. Benshoná kada televidente, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Televidente, nos t'ei un bia mas. Pali tambe t'ei huntu ku nos, Renny tambe pa promé bia tambe huntu den studio, Bista Profétiko. Awe nos ta tin henter un asuntu tambe pa Den e setup nos ta mira ku enemigo tambe ta bringa. Pasobra e temanan aki televidente ta temanan, no ta temanan fásil, pero Dios ta hasi nan komprendibel pa tur esnan ku realmente ke studia e Palabra di Dios. I awe nos ke habri den Juan dieseis, nos ke sali habri den Juan dieseis, versíkulo diesnuebe te ku bintidos. Mi sa si Renny lo por lesele. Juan dieseis, diesnuebe te bintidos. Juan dieseis, diesnuebe te bintidos. Si. Hesus tabata sa ku nan kier a hasié pregunta, i el a bisa nan, Ta deliberá boso ta deliberá ku otro tokante loke Mi ta bisa, Un poko tempu mas i boso lo mira mi, i otro, i atrobe un poko tempu mas boso lo mira mi, boso lo mira mi. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, ku boso lo yora i lamentá na mundu, ma mundu lo regosihá. E lo ta tristu, i lo ta tristu, ma boso tristesa lo bira goso. Ki ora un muhé ta den doló di parto, e tin tristesa pasobra su ora a yega, ma despues ku el a duna lus na e yu, E no ta kòrda riba e e ansia mas di goso ku un yu a bin na mundu. P'esei, boso tambe tin tristesa awor, ma ma lo mi mira boso atrobe i boso kurason lo regosihá i niun hende lo no kita boso goso for di boso. Ok. Manera nos a lesa televidente, nos a mira ku Hesus tabata bisa nan e tristesa dje disipelnan lo bolbe den goso. Dikon Hesus a bisa ku nan tabata tristu pa nan no bira tristu? Pasobra Hesus a bisa, Aki un par di dia lo mi bai. Anto nan a kuminsá bira tristu pasobra nan a kustumá ku Hesus den nan presensia, ku ora bon ta ta tres aña ta bai hasi kaba ku nan ta huntu ku Hesus. Anto Hesus ta siña nan e palabranan bunita, e palabranan dushi ku ta sali for di e boka di Hesus ku ta transformá kurason. Tabata huntu ku e disipelnan awor nan ta tende Hesus bisa ku aki un par di tempu lo mi bai. Awor ta duro no Val, bo a kustumá ku un hende, anto no kualke hende, pero un hende ku realmente ta aliviá bo kurason, un hende ku ta trese goso, un hende ku ta trese e pas berdadero, ta bisa bo ku mi ta bai. Wak e ta bisa den versíkulo diesnuebe, e pida, e ta bisa, Un poko tempu mas i boso lo no mira mi, i atrobe un poko tempu i boso lo mira mi. Pasobra e disipelnan tabata diskutí tokante otro riba e punto ei, anto p'esei Hesus a klara nan. Anto Hesus a bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso ku boso lo yora i lamentá, ma mundu lo regosihá, i boso lo ta tristu, ma boso tristesa lo bira goso. Ke men di Hesus a bisa, Boso lo bira tristu sí miéntras ku e mundu ta regosihá, pero ta pa un poko tempu. Osea, e tristesa lo bolbe den goso. Esaki ta un speransa televidente ku apesar di loke nos por pasa den, apesar di e tempu duru ku nos por pasa den, e momentu ei ta bai bira goso. I Dios ta bai mustra nos ku e tristesa lo bolbe den goso. Pa awor ku nos ta mira hopi kos ta pasando televidente riba mundu. Wanneer nos ta wak riba e screen, nos ta mira tambe un parti aki sumamente importante, ta bisa bo e sèn di Venezuela, ki ta pasa kuné? E sèn di Venezuela no ta bal kasi nada. Nos ta mira el, e sèn di Venezuela no ta bal nada nan ta bisa. Anto akinan tambe nos ta mira na Puerto Rico mesun kos. Ki nan ta bisa? E isla aki kisas nunka lo rekobrá bèk. Nos tin mira el aki nan televishon, kisas nunka. Aki nan nos tin mira tambe den un otro parti aki, e ta bisa bo wak e ta bisa kinan, World is drawing in debt and it spells disaster for everyone. Kinan ta bisa ku e mundu ta bayendo den debe. Ah, nos ora nos sigui wak nos ta mira wak aki nan ta bisa, e ta bisa bo ekonomia i i i bankonan ta bisa bo ku e kon e bisa e finansia of e e finansia mundial ta bai kòlèps i nos ta kòrda un par di tempu promé na Venezuela hendenan tabata traha kon se yama e kos nan ta traha asta kon ta bisa e kos atrobe suvenir obra di man ku sèn pasobra e sèn ya no ta bal nada mas. Mi sa si bo a mira e televideo. Nan tabata traha obra di man ku e Bolívar di Venezuela. P'esei nan nos ta mira kon e mundu aki ta bayendo. I nos ta mira na Kòrsou tambe henter un lantamentu na isla, henter un wèlgamentu di kon bosonan ke ke men problema na isla, hendenan por pèrdè trabou. P'esei mundu ta riba abou. Anto e ta esei ta loke Hesus a bisa, e mundu ta riba abou, pero e ta bisa bo tene un tiki duru den mi. Pasobra e ora lo bai yega ku boso tristesa lo bolbe den goso. Anto aki nan manera nos ta mira riba screen, nos ta mira riba screen wak ki ta pasando na Venezuela aki. Pues na e momentonan aki ta hopi kos ta sosode riba nos pais ruman. Nos ta mira el e televidente. Ah, nan a buta un otro presidente. Maduro no ta eens ke keda na su lugá. The regime of Si nan former nos ta President mira Nicolas Maduro is hopi kos illegitimate. televidente. Now we have a new leader, Pero nos ta Juan bin bek. Guaido, Nos ta in tende el un Venezuela, new who leader. Ok. Laga nos wis bai bek. Ya. Asina bo por a mira televidente. Mi sa mi ta un tiki riba bou aki pasobra nos mester tin un kambio ku akinan pero nos ta ei televidente. Nos ta bai den e palabra. E awor ki Fali ta bai splika nos un tiki, e ta bai ku nos un tiki den historia pa nos por mira eigenlijk kiko Hesus a predesí ku lo ta e kosnan ku ta pasando i lo bin pasa i te na e fin tambe. Kiko ta bai sosodé? Konta nos awe Fali. Sí, no, danki Steven. Manera televidentenan por a skucha den e introdukshon ku Steve a trese, bo ta mira manera el a bisa e mundu ta kabes abou. Ke men tin un tenshon riba mundu, tin un un situashon ku tur hende ta manera man na kabes alarmante ku ni e sosiólogo, ni e sikólogo, ni esun mihó studiá, e dòkter Randers tambe ta man na kabes ku kasiamente no sa unda pa bai ni pa bin. Anto den un tempu asina ku nos ta bibando aktualmente, kaminda bo ta mira kriminalidat ta kuendo nivelnan haltu. Ken pa bo mira ku kada bes, kada bes di nobo ta bira peor, peor i mas peor. I awe nos ta bai wak bíblikamente pa nos wak den ki tempu nos ta biba realmente. Es hopi importante pa nos bai bèk den pasado, manera Steve a bisa, pa nos bin bèk den presente, pa nos wak ta den ki tempu nos ta biba i pa nos keda ku e speransa ku apesar ku nos ta den e difikultatnan ku nos ta pasando awor aki, manera e tèst di Juan ta bisa, ku un djis un poko tempu mas, nos Salbador Cristo Jesus lo bini i lo terminá ku tur e lucha e sufrimentu di e mundu aki. Pasobra esei no tabata e plan inisial di Dios, pero pa motibu di piká nos a kai den e konsekuensia ku nos tin aktualmente. Pero Beibel tambe a splika tokante di e tempu ku nos ta bibando aki. E intenshon awe ta pa nos bai den pasado pa nos por komprondé den ki tempu nos ta biba. Ta bon pa nos bisa ku hende semper tin e kuriosidat pa sa futuro, pa sa kiko tin pa warda nos den futuro. Awor Dios, den su amor i miserikòrdia, no a laga nos sin sa loke tin ta e para warda e mundu aki. Ta p'esei, atraves di e Palabra, el a laga algun kosnan atras pa nos por rekonosé i nos sa den ki tempu nos ta biba, pa nos por hasi preparashonnan pa bai kontra kuné ora e bin riba un di shelu. Awor, nos tin ku sa realisá ku sernan humano, ke men ami, Steven, ni Kenny, Renny, no por predisí e futuro. Niun hende no por predisí e futuro ku eksaktitut. Ta únikamente Dios por mustra nos delantá loke ta bai pasa. Ke men esei ta e promé punto ku nos tin realisá, si nos ke sa e futuro, si nos ke sa kiko ta bai para di e mundu aki, nos tin ku bai serka e Outor, e fuente di sabiduria, kual ta Dios. So ta Dios ta e úniko ku por revelá nos e sa e sa e final for di un prinsipio. Ke men naturalmente nos tin ku bai serka Dios pa Dios laga nos komprondé realmente e kiko ta warda pará warda e mundu aki. Ke men, Dios a laga e Beibel tras pa nos, pa nos atraves di e Beibel, e Palabra di Dios, nos por haña e konosementu di e futuro. I e p'esei awe ta netamente ta e Beibel ta esun loke nos ta método ku nos ta bai usa awe pa nos bai wak kiko Dios a bisa ku tin pará pa e mundu aki. Ta mi surat asina televidente e slide un tiki ta yega un bes no preocupa. Si e manera nos ta papia ke men nos tin ku bai akudí na e Beibel pa e Beibel splika nos realmente kiko tin pará ta warda nos. Isaías, promé tèst ku mi ta kuia awenochi, Isaías 46, vèrsikulo nuebe te vèrsikulo dies. Wak kiko e ta bisa? E ta bisa, Kòrda e kosnan di ántes, kosnan di hopi tempu pasá, pasobra ami ta Dios, i no tin ningun otro Dios, ami ta Dios, i no tin ningun manera mi, kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di tempunan antiguo kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Wak kiko Dios ta bisa den Isaias? Kòrda kosnan di ántes, ke men nos tin ku bai bèk den ántes, den pasado, pa nos por komprondé realmente nos kondishon. E ta bisa kosnan di hopi tempu pasá, pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro Dios. Ke men Dios mes ta Dios. Ami ta Dios i no tin ningun manera ami, kende ta deklará e fin for di prinsipio. Ke men e final ya Dios sabi kaba. Ke men Dios nada ta kue Dios surpresa. I ora ei si nos ke sa realmente kiko tin pará den futuro, nos tin ku bai akudí na e Palabra di Dios pa e guia nos pa nos sa kiko ta sosodé den futuro. E ta sigui bisa, I for di tempunan antiguo, Kosnan ku no a wòrdu hasi ainda, bisando, Mi mi propósito lo wòrdu stablesí i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Ke men, hende por adiviná, pero Dios ta bisa loke tin sosodé. Men, Dios no adiviná, pasobra Dios sa e fin for di prinsipio. Ke p'esei, ora Dios bisa algu, e ta sosodé a pie de la letra, pasobra Dios e sa e final kaba. I si nos bai bèk den den pasado, mi a bisa mira awor ei, nos tin ku bai bèk den pasado pa nos por komprondé loke ta pará den presente i futuro. Si nos bai den bèk den pasado, nos ta kono nos ta tende di e egipsionan, nos ta tende di e pueblo di Egipto, kual tabata un imperio sumamente poderoso den su tempu. E egipsionan a dominá e senario mundial durante siglonan. E poderoso imperio aki, nos ta kòrda e par e imperio dje faraonan. E tende dje tòg, kaminda tin e piramitnan trahá, kaminda tin e tesoronan skondí, ke men tabatin hopi rikesa den e pueblo di Egipto aki. I nan kapital tabata Memfis. Memfis tabata e kapital di Egipto. I nos tin ku bai wak pa nos komprondé kiko Dios a bisa tokante di Egipto. Pasobra wak, mi tin ku bai bèk pa nos mira e profesianan ku a kumpli, pasobra e profesianan ku a kumpli den pasado ta laga nos komprondé loke nan tin ku bai kumpli awor den futuro, ku nan tambe lo bai sosodé mesun kos ku nan a sosodé den pasado. I ta p'esei nos a bai kue Egipto pa nos wak kiko Dios a predesí tokante di Egipto, pa nos mira kon el a sosodé den historia, pa nos mira ku Dios ora e bisa algu e no ta kambia, asta e ta parse imposibel pa hende, pero ora Dios bisa algu e ta sosodé si no fono, pasobra Dios no por gaña. E ta bisa kinan den Ezekiel 30 diestres, Asina Señor Dios a bisa, Lo mi destruí e ídolonan tambe i pone un fin na e imágennan di Memfis. Memfis, nos bisa awor, e ta e kapital di Egipto. Anto lo mi lo no tin prens mas na tera di Egipto, i lo mi pone temor den e tera di Egipto. Pero bo sa, si bo lo a menshoná algu asina den e tempu di egipsionan, nan lo a riba den bo kara, pasobra e egipsionan tabata sa ku nan tabata un imperio poderoso. Nan tin e mihó guerieronan, nan tin e mihó armanan, nan nan konstrukshon ta esun mas mihó ku tur otro imperionan, nan tabata un imperio poderoso, nan tabatin rikesa, ke men tur loke bo un un imperio, un pais por deseá, e egipsionan tabatin. P'esei bisa algu asina aki tokante di Egipto, práktikamente humanamente tabata imposibel. Pero kòrda bon, ora Dios bisa algu, anke e ta parse imposibel humanamente, pero Dios ta pon'é sosodé pasobra te ta Dios. Nos a mira awor e kaba den e tèkst anterior. P'esei nos tin ku bai wak pa nos wak kiko a pasa ku Egipto den historia. I ta p'esei e historia ta konfirmá, historia nos no kambi'é, historia ta historia. Ma e loke a sosodé a sosodé i e te nan registrá pa nos sa dje historia. I p'esei mi tin ku bai bèk den historia pa nos komprondé kiko a pasa ku Egipto, pa nos mira loke Dios a predisí a sosodé manera Dios a bisa. E ta sigui bisa, Asina lo mi ehekutá huisio riba Egipto i nan lo sa ku ami ta señor. Ezekiel 30, versíkulo 19. Ken a mira ki Dios ta bisa kinan? Asina lo mi ehekutá huisio riba Egipto i nan lo sa ku ami ta señor, Ezekiel ta bisa nos. E ta bisa, P'esei, asina señor Dios a bisa, Mira, mi ta kontra Fárao, rei di Egipto, i lo mi kibra su brasanan, tantu esun fuerte komo esun kibrá, i lo mi hasi e spada kai for di su man, lo mi plama e egipsionan entre e nashonnan i benta nan p'aki p'aya den e paisnan. Mira kiko Dios ta bisa tokante di Egipto, un pais sumamente poderoso ku humanamente nan chèrchè por bisa nan algu asina aki, pero Dios ta bisa e ta bai kibra e e brasanan di Egipto, ke men práktikamente ku otro palabra bisa si e ta bai kaba ku e pueblo di egipsio kompletamente. Pero nan lo a chèrchè si bo lo bisa nan algu asina aki. Pero aki Dios ta bisa, pasobra, awor e ta bai mas spesífiko, pasobra asina Señor Dios ta bisa, anto bo sa mi gusta e E tekstnan ku ta kuminsá, Pasobra asina Señor Dios ta bisa. Ken bo ta mira, e ta hala bo atenshon pa bo paga tinu kiko Dios ta bisa despues di e frase aki. E ta bisa, Spada di e rei di Babilonia lo bin riba bo. Bo ta mira kon ku eksaktitut Dios ta duna profesia? E ta bisa asta ken ta e imperio esun ku lo bai derotá e pueblo di Egipto. E ta bisa, Spada di e rei di Babilonia lo bin riba bo, Pa medio di e spada di esnan poderoso lo mi hasi bon multitut kai. Nan tur huntu ta manera di mas kruel di e nashonnan, papiando di e babilonianan. Ke men, Egipsio tin poder, Pero esun ku ta bin ku ta Babilonia ta aun mas poderoso, i henter su multitut ta wòrdu destruí, i Egipto lo wòrdu destruí kompletamente. Awor, nos tin ku sigui bai pa nos wak den historia realmente kon e kos aki a sosodé. Si bo bai si bo bai den historia bo ta mira manera e profeta a bisa asina a sosodé. Babilonia a ataká Egipto i a derotá e imperio poderoso aki, esnan ku a drenta a kohe un parti di e pueblo i a plama nan den henter Mesopotamia. Nos ta kòrda ke ta bisa ku e lo plama nan aki pa aya den e pueblonan. Kemey ora e babilonianan a drenta Egipto, nan a kohe algun dje egipsionan i nan a plama nan den henter Mesopotamia. E ta bisa bo kòrda historia esaki ta, bo google e, wak den Wikipedia, bo ta haña historia aki. Ademas, durante siglonan, ladronnan a saka e tesoronan di palasionan for di e tumbanan i e piramitnan egipsio, otronan a destruí e ídolonan di Memfis. Mira ki Dios a bisa? Dios a bisa ku lo bai destruí e ídolonan di Memfis. Mira, ora e babilonionan a drenta, sin sa, nan a bai kumpli ku loke Dios a predesí. Unda mira ku e kos ta bai? Dios no ta bisa algu djis pa bisa, e Dios ta mira e kos sosodé su dilanti kaba, kese e konosé e fin for di prinsipio. Amen, amen. Pa mi komende pa bisa algu hopi importante hoy. E e e Babilonia nan a drenta, derota Egipto, pero e Babilonia no konosé profesia. Na, korekto. Pero nan a kumpli ku e profesia manera Dios a predisí. Manera Dios a predisí. Si. Amen di Egipto kere ke ta keda pará pa semper. Juist. Babilonia no ta sa mes, pero e a disidí di konkistá Egipto. Juist. Amen di manera bo ta splika fásil pa nos komo hende. Ta parse ku tur kos ta bai normal gewoon, paso Ham a disidí derotá Egipto. Juist. Egipto pensa ku te ta esun mas mihó, pero el a kai. Ke men e ta parse manera ta un kos gewoon, ya, bida ta asina. Juist. Pero eigen nos tin un mira ku tin algu mas, ku tin un Dios ku ta predisí futuro. Korekto, Manera bo ta korekto, splikando, korekto. pa e televidentenan komprendé ku mesun kos awe, Por ta nos ta mira ah ya kende sinta Venezuela problema na Venezuela kiko ta bo ta bisa ta kon normal Juist. ay ko ta bin e ta bay ta pero tin un profecia tras di locual cu ta sosode Sigur ami bo sigur. comprende bo Si asina mes zuiver Steven. Loke mi ta kere bisa riba e punto aki ku mi ta kohe un ehempel manera un laga nos bisa si mi fia Mi fia bo Steven un dvd ku ami a mira kaba. Mi a mira e dvd kaba, mi ta bisa bo na dado momentu tin un hòmber riba un kabai e ta kai. Ora ku bo wak e video e hòmber riba kabai e mester kai. Korekto. Mi a mira e video kaba. Korekto. Asina Dios a predisí for di trempan. Sigur sigur. Pasobra loke e bisa mester pasa. So Dios su naturalesa No ta, e no ta, e no por, Dios no por gaña. E no, juist, juist. No por gaña, ke mester si e gaña e ta Dios. Korekto, korekto. Mi a siña, e ta un bon ilustrashon bèrdat, si ami bèrdat, manera, manera Riani a bisa, ken si el a wak un dvd, e fiya bo a bisa bo ki tin e dvd, bon bo bisa no, pasobra el a wak e kaba, i Dios mesun kos, ya Dios sa kaba, kòrda bon, e konosé e fin for di prinsipio, ke men ami no por bai kuestioná ku Dios, pasobra Dios sa e fin, ami no. P'esei nos tin ku konfia ora Dios bisa algu pa fe dor di e loke nan a pasa ku e profesianan den pasado ku a kumpli, ku loke nan tin pará wardá pa kumpli ainda lo bai sosodé, pasobra mesun kos ku esnan den pasado a kumpli, esnan den presente tambe lo bai kumpli. I bo ta mira kinan a buta pa nos wak Wikipedia, Wikipedia tambe ta nará bo mesun historia ku Babilonia, Nabucodonosor, kual tabata rei di Babilonia, e a bai krusa krusa laman i a bai bringa kontra e egipsionan na Karchemes, i el a derotá na e egipsionan, i asina e egipsionan a a no a keda eksistí mas. Ke men esaki pa bo mira ku bo por subi Wikipedia, bo ta haña historia. Esei ta historia ku ami no por kambi'é, yu hende no por kambi'é, so ta algu ku a sosodé. Pero nos no realisá ta e loke a sosodé ya Dios a predisí kaba ku el a bai sosodé. El a sosodé manera Dios a bisa. Pa nos wak mas mas profundo ainda, mi ke pa nos wak Jeremias, Jeremias kapítulo 46, pa nos wak realmente kon Dios a nara e derota di Egipto aki. Bo sa ta bon pa nos wak e tèstnan aki, pa bo mira ku ora Dios papia algu, no? Bo sa, manera bo kuta ke bovel, ku e ta sosodé asina manera Dios a bis'é. Sin faya. Sin faya. Dios no ta faya. Jeremias 46, versíkulo 2. Nos lesa un poko te 13 pa nos haña henter e sous di dje. So nos a bisa kaba ta Beibel ami no tin un papia hopi, ta Beibel tin ku splika su mes. Ke ami solamente ta mustra loke ta pará skibí i ta p'esei nos tin ku bai den e Beibel pa nos por trese e partinan aki importante for di profesia. E ta bisa kinan pa Egipto, karo papiando di Egipto, tokante di e ehérsitonan di Fárao Nakao, rei di Egipto, kual tabata banda di riu Eufrates na Karkemes, Ora, Karkemes, ken sa den historia? Unda Babilonia a yega a derotá egipsionan? Na Karkemes, manera ta pará skibí den e loke Dios ta bisa. I kual Nabukodonosor, ken a t'esun ku a guia Babilonia? Nabukodonosor den historia. Rei di Babilonia a derotá den e di kuater aña di Joakim, yu hòmber di Josias, rei di Juda. Anto e sigui bisa den versíkulo tres, Prepará e eskudo, esun grandi i esun chikitu, i marcha bai bataya, bisti e kabainan harnas i laga e koredónan subi tuma bo posishon ku hèlm bistí. Hasi e lamannan lombra bisti i bistí di guera. Pakiko mi a mira esaki? Nan ta morto spantá, nan ta hala atras, i nan hòmbernan poderoso ta vensí i a hui bai sin wak atras, tin teror na tur banda, Señor ta deklará. Bo ta mira akinan? Señor papiando di Egipto, mirando kon nos a mira historia a sosodé, kon manera Beibel a predisí aki den, asina el a sosodé. Ke bo ta mira akinan? Si bo wak versíkulo 13, e ta bisa, Esaki ta e mensahe ku Señor a duna profeta Yeremías tokante di binida di Nabukodonosor, rei di Babilonia, pa ataká tera di Egipto. Ke pa bo mira akinan, manera Dios a bisa a sosodé den e historia tambe. Ke ora bo lesa e kosnan aki, nan ta un pasado por alto, pero bo tin ku para ketu realisá ken Dios ta realmente. Ke men ora nos papia di profesia, manera bo bisa den kuminsamentu, ami no por bisa bo ke ta pasa den futuro, ami por bisa bo loke Dios ta bisa atraves di e Beibel, loke ta bai pasa den futuro, i mi ta bis'é ku no 100%, 200% sigur, pasobra no ta mi, no ta mi predikshon e ta, ta Dios su predikshon. Ke men ora mi bisa un profesia di Beibel, mi ta bisa asina sigur, pasobra mi sa ku el a sosodé den pasado i mesun kos, e fe ku mi tin ku el a sosodé den pasado, e mesun kos ta bai sosodé tambe pa e profesianan ku ta bai pará pa sosodé ainda den futuro. Bo fala eso. Sí. Bo por resa ese versíkulo lastu ku bo a keda oí? Dies, 13? Sí. E ta bisa, Esaki ta e mensahe ku señor a duna profeta Yeremías tokante di e binida di Nabucodonosor, rei di Babilonia, pa ataká tera di Egipto. Ok. Dus dikon mi kier a para un rato riba esei fali? Paso e ta bisa esaki ta e mensahe ku Señor a duna profeta Yeremías. Ke men di Dios eigenlijk semper tabatin un profeta pa anunsiá loke ta bai sosodé. Ke men Dios komunikando ku e hende ku Dios a duna e don di profesia, e no ta e hende mes ta yama su mes profeta òf hasi su mes un profeta òf kere ku e ta un profeta. No, Dios ta deklará. Mi ta kere tòg djis, djis no, no pa mi stroba e liña, pero mi kier a djis bai tòg Jeremias unu, pasobra tin un parti hopi importante. Ban Jeremias unu kuater. Despues nos a sluit bek riba lokual ku fala e bin kuné awor. Jeremias unu kuater ta bisa, Awor e palabra di Señor a yega na mi, bisando. E palabra di Dios a yega na Jeremias. No Jeremias su palabra a yega na Dios, sino Dios su palabra a yega na Jeremias. Dus imaginá bo, Jeremias sintá su so na kas, ah, laga mi bisa si ta den e tempu aki, ta wak su TDS of su ainda tin Speransa TV, anto Dios a papia kuné awor den su mente. Anto wak ki Dios a bisa kuné, versíkulo sinku, Promé ku mi a forma bo den barika mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nansi mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo, wak awor televidente, mi a nombrá bo komo profeta pa e nashonnan. Ken a nombra Jeremias? Dios. Dus miéntras ku Jeremias tabata biba su bida, e ta krese, e ta lanta, e ta hunga peika, te ta awor te ta bai kuminsá traha mekániko, ku segun ku e ta desaroyá den bida, Dios su bista tabata riba Jeremias. Anto Dios a bis'é, Awor wak, awor e shocking ta bin, e kippenvel ku fala e papia di dje ta bin, pasobra awor Dios a bis'é, Wak, ta ama forma bo. Promé ku bo tabata den barika ta mi mes a forma bo. Dus promé ku bo a eksistí, ta mi ta esun, ta mi ta e motor tras di bo. Esei ke men tambe, Dios ta forma nos den barika. Juist. Dios konosé nos fe promé ku el a forma nos. Awor Dios a form'é pa kua rason? P'esei ta bisa bo, versíkulo sinku bèk, Promé, bo a mir'é? Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo. Ta ke straño, no Vali? Pasobra awor bo ta papiando di profesia, ku Dios ta profetisá adelantá kosnan ku ta bai sosodé. I asta Dios a delantá ku promé ku Jeremias su mama pensa ku su tata di traé, Dios ta konosé kaba. Ken Dios konosé asta nos futuro, no dje mundu so, pero asta di kada kos ku ta tuma lugá den e mundu. Dus Dios konosé mama ku e tata. E sa e dia ku nan ta bai traha Jeremias. E e mes ta forma Jeremias, e mes ta yuda ku Jeremias ta sali ku bida, sali ku éksito. Awor ku Jeremias el a bisa el, Ami a nombra bo komo profeta pa e nashonnan. Dus awe fali, no ta asuntu di abo òf ami ta nombra nos mes algu. Ta Dios ta esun ku tin ku nombra nos. Awor versíkulo seis, E ora ei mi a bisa, ta men Jeremias, el a bisa, Ai Señor, mira, mi no sa kon pa papia, pasobra mi ta un mucha. Ma Señor a bisa, versíkulo shete, No bisa mi, Mi ta un mucha, pasobra unda ku ami manda bo, lo bo bai, i tur loke ami manda bo papia, lo bo papia. No tene miedu di nan, pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Dus di otro palabra, versíkulo nuebe ta bisa, esei ta importante, Anto Señor a saka su man i a mishi ku mi boka, i Señor a bisa mi, Ata, mi a pone mi palabranan den bo boka. Dus aki bo ta mira, nos bai bek kaminda bo ta ta hoy, Sí. ta 46, no? Cuarenta y... Sí. Sí. Jeremias 46. Dus loke djis mi kier a highlight esei un ratu fali, dikon? Pasobra manera bo ta bisa hoy ta Dios ta esun ku ta deklará e prinsipio òf e fin for den prinsipio. Dus Dios a nombra un hende tambe pa por a deklará esei. Ken awe nos tin komo den televidente ku e Jeremias ku nos a lesa hoy ta un hòmber ku no ta sa di nada, ma ta Dios ta dun'é di konosé loke ta bai pasa ku Egipto, ku ta Babilonia ta bin tumb'el, etcetera. Dus awe televidente sabi ku Dios por usa bo pa kosnan grandi, pero no ta abo ta bai kore buska e ko, sino ta Dios ta bai duna bo segun bo ta someté na Dios. Men awe Dios tin un hende pa kual e ta papia ku nos i predesí e futuro, Fadi. Sí, asina mes. Ke men bon punto, Steven. Sí. Ken pa bo mira ku e predikshonnan no ta e humanonan ta, pero ta algu divino, ku Dios ta konfia e profeta pa anunsiá su sirbidónan kiko ta pasa, kiko ta pasa den futuro. E mesun kos nos tambe, Dios no a laga nos den sekreto tur loke di pasa. El a duna su profetanan e profesianan ta pa nos komprondé e tempu ku nos ta biba. Ta p'esei nos ta pasando den nan awor aki, pa nos yega bèk den nos tempu pa nos sa den ki époka nos ta aktualmente, mirando kon nos a kuminsá ke e tenshon ku tin riba mundu. I p'esei ora e tenshonnan ta tuma lugá, nos tin ku hinsa nos kara na ariba, na laira, kaminda nos yudansa ta bin kual ta seka Kristu Hesus. P'esei awe nos papiando di e profesia di Egipto, nos a kuminsá trata e Babilonia. Ken Babilonia ta esun ku Dios a profetisá ku lo bai derotá Egipto, i nos a mira den historia ku el a sosodé manera Dios a predisí ku lo bai sosodé. Ke men, Babilonia awor a tuma e senario kompletamente, derotando e pueblo di Egipto. E ora ei pa nos tin ku bai wak bèk e ora ei Babilonia, ken Babilonia tabata? Pasobra dikon awor aki nos ta bai den papia di Daniel kapítulo dos, Kua ta Babilonia esun ku ta bai dominando e senario den e momento aki. Ta p'esei nos a bai den Egipto, pasobra komo di Egipto tabata e imperio poderoso, pero despues Babilonia esun ku a derotá Egipto i a haña e poder den henter Mesopotamia. I awor aki Babilonia no ta eksistí mas den su kondishon ku e tabatin den pasado. Babilonia ta situá awor aki banda di kaminda tabata Irak, 94 kilometer southwest di Bagdad. Einan Babilonia tabata situá. Pero awor aki ta un ruina completamente. Pero dikon si un bai bek pa nos mira ku ta e un rol den historia di e mundu aki I pa nos kana bin bèk te den 2019. Mira kon Dios ta traha. Nos tin ku bai bèk den pasado pa nos bin bèk den 2019. I pa wak mi ta pasa algun slide pa nos mira esaki mi ta sak'é pa bo mira ta historia no ta mi ta zuige pero esaki mi a laga e parti ariba bo ta mira di unda mi a saka informashon pa bo mira papiando di over di Babilonia. Kende ta bisa bo den e promé slide Babilonia ta keda den e era moderno aki kaminda Irak tabata 94 kilometer southwest di Bagdad. Ke mester bo ta haña algun informashonnan si bo google bo ta hañ'é Babilonia tabata a a wòrdu fundá den un tempu pa e rei, nan ta yama rei Sargon òf Sargon the Great, henter esun ku a forma e di Babilonia. Pero asina ei, pero e tempu ei no tabatin e poder ku e tabatin ora el a derotá Egipto. Ta poko poko Babilonia a a gana su su rekobrá su forsa. E ta bisa bo asina bo ta mira ku ora Humarabi, Humarabi ta esun ku a sigui despues, el a tuma Babilonia over. E a hasi Babilonia poderoso. Men si bo ta sigui e historia bo ta mira tiki tiki Babilonia haña su poder, el a kuminsá firma tratadonan ku e aliadonan, e bandanan, el a gana konfiansa, gana teritorio i e ta un eksperto den guera. Ta p'esei e tabata konkistá, derotá tur e otro imperionan, paisnan den su bisindario. I ora bo sigui bini den historia bo ta yega e ora ei na e rei Nabucodonosor. Nabucodonosor tabata yu di Naboplasar. Naboplasar tabata e rei di Babilonia den e tempu di 605 mas o ménos, kual te esun ku a hasi Babilonia sumamente poderoso dor di traha tratadonan i gana gueranan, i ora el a muri, Naboplasar a muri, Nabucodonosor a tuma e reinado over di su tata i a sigui guia Babilonia na éksito. Awor, nos ta bayendo den Daniel 2, Pero nos tin ku bai wak kiko ta sosodiendo den Daniel. Bo ta mira si wak Daniel kapítulo unu, versíkulo unu, e ta bisa bo, Den e di tres aña di e reinado di Joakim, rei di Juda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Herusalèm i a rondon'é. Bo sa ki a dusha bo tuma nota di dje? Ku ora bon, e nòmbernan aki bo a haña nan den Beibel. Ta Beibel a bisa di Nabukodonosor, ta Beibel a bisa di Joakim, pero ora bo bai den historia, E ta e ta sosodé manera Dios a bisa. Ken bo ta mira kinan? E ta bisa, Den e tres aña di reinado di Joakim, rei di Juda, Nabucodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalem i a rondon'é. Keme akinan e kos a kuminsá. Awor, Nabucodonosor tabata konkistando tur e teritorionan pa rekobrá forsa. Awor el a yega na Juda, kual ta bisa bo Joakim tabata rei di Juda, ke men Juda eigenlijk tabata e pueblo di Dios. Pero ta bisa bo kinan, Nabucodonosor a bai i el a rondoná Joakim rei den e tempu ei, el a konkistá nan. Awor bo ta wak den dos reinan pa nos bai tiki tiki pa nos komprondé ken tabata Joakim, pa nos wak e ora ei i komprondé e historia. Si bo bai den e buki di Dos Reinan, kapítulo, vers, kapítulo 23, versíkulo 34 i 36, e ta bisa, I Fárao Nakao a hasi Eliakim, yu hòmber di Josias, rei na lugá di su tata Josias, i a kambia su nòmber pa Joakim. Ke men, laga nos tuma nota, I Fárao Nakao a hasi Eliakim, Yu hòmber di Josias, rei na lugá di su tata Josias, i a kambia su nòmber pa Joakim. Ke men, ora e bisa bo den Daniel unu unu, den e tres aña di reinado di Joakim, rei di Juda, Joakim tabata a wòrdu nombrá pa Farao Nakao, kual tabata un di egipsio. Ke men, kon un egipsio por tin por tin gre pa nombra un hende ku a bon Joakim, ke tabata rei di Juda. Pero ke a sosodé awor? Fárao ta esun ku ta bai nombra un hende pa traha p'e den e pueblo di Dios. Ke por mira kinan ku Joakim tabatin un aliado, un kontrakt firmá ku Egipto, kaminda bo ta mira kinan si bo sigui lesa e ta bisa i na kaminda mas right right kòrá e ta bisa el a eksigí e plata i e oro for di e pueblo di e tera, kada un segun su baluashon, pa duna ken? Fárao na koa esaki. Ke men, nan tabatin asina konfiansa ku otro, ke men e rei di Egipto awor ta manda den riba Juda, kual ta e iglesia, e pueblo di Dios. Ke men, pa bo komprendé ta kiko ta sosodiendo einan. So tin biaha bo ta bisa, pero dikon Dios a permití, por ehèmpel, Babilonia a derotá su pueblo? Pero pa bo komprondé ki ta pasando akinan, ku e pueblo di Dios no tabata kanando den e kaminda ku Dios, e propósito ku Dios a buta pa nan kana. Pasobra awor ta Fárao Nakao, kual ta rei di Egipto, tin ku bai nombra Joakim awor. Sí, sí, es un tiki problema técnico, pero nos a caba, mi rumannan y televidentenan, enemigo ta bay buta kico ta pa e mensahe no yega, pero Dios Todopoderoso, ke men e ta zor pa e mensahe yega tog. Ke men no preocupa, nos a resolve su problema akinan, sigui bay pasobra e mensahe tin cu yega cerca bo televidente. Correcto. Y pa bo mira akinan, manera nos ta papiando anterior, mi no sa sigur cu e bos tabata yega, mi dici bay bek ripiti, Si acaso el a tene nada, dos bia no ta nada, si bo tene un par di bia, bo ta come den mas miho. Ke men, mi tabata splicando cu Joaquim, e ta bisa bo den, nos bai Daniel unu unu, den e tres aña di reinado di Joaquim, rey di Juda, Nabucodonosor, rey di Babilonia, a bin Jerusalem i a rondon'é. So nos a mira, nos a mira, Babilonia a derota Egipto, nos ta kòrda e historia, i asina el a keda derota tur e aliadonan, tur esunnan den omgeving den bisindario di Egipto. Awor ke a pasa ki nan? E ta bisa bo, el a rondoná yega na rei di Juda tambe. Awor dikon el a yega na rei di Juda? Pasobra nos ta mira awor e den Dos Reinan bintitres, e rei di Juda esun nombrá a wòrdu nombrá dor di Fárao Nakao. Bo ta bisa bo ki nan? I Fárao Nakao a hasi Eliakim, yu hòmber di Josias, rei na lugá di su tata Josias, i a kambia su nòmber pa Joakim, ma el a kohe Joakas riba hiba Egipto, el a muri ayanan. Asina Joakim a duna Fárao e plata i e oro, ma el a pone belasting riba e tera pa duna e plaka riba òrdu di Fárao. Ke men ta tin un kontrakt firmá entre Joakim i Fárao Nakao. Ken por mira kinan ta p'esei Babilonia a a derotá Juda tambe, pasobra Juda tabata un aliado, kontrakt firmá ku egipsio. Ta p'esei ora Babilonia kapturá egipsio, outomátikamente Juda ta e aliado di egipsio i Babilonia lo bai bai derot'é tambe, pasobra nan tin kontrakt firmá. Bo a mira kon dikon Babilonia a derotá Juda, pasobra tin hende ta bisa pero ta pueblo di Dios, dikon Dios a permití? Dios a permitié no, ta nan mes a butra den kondishon ku awor Babilonia mester a derotá nan, dikon? Pasobra nan a kita for di e kaminda e propósito ku Dios a buta nan pa nan ta. Awor, ta bon pa nos komprondé ora bo tene di Juda ku Juda ta bini for di Israel, kual ta e diesdos tribunan di Israel. E diesdos yunan di Jakòb. Awor e diesdos yunan di Jakòb, ke a sosodé? Benjamin i Juda a bai separá i a bai bai apart, i nan a bira e pueblo di Juda, i e dies sobranan a bira e pueblo di Israel. Ke men Juda awor tabatin e kapital na Jerusalèm, i Israel su kapital ta na Samaria. Bo sa kòrda den Beibel hopi bia tabatin diskushon entre ami kua ta esun mas mihó, ami tabata na Samaria, abo ta na Jerusalèm. Pasobra tabatin diskushon awor, awor Juda ku Benjamin a bai a banda bai bai Jerusalèm, awor e sobrá diesnan a keda na Samaria. Ken pa bo mira i sa bo komprondé kiko ta pasando akinan, Joakim tabata rei di Juda, kual ta e Juda ta esun, e ta Benjamin ku Juda a bai i a bai apart for di e diesdos otro tribunan di Israel. E ta bisa kinan pa bo mira ken Joakim ta ta, el a hasi malu den bista di señor konforme tur loke su tatanan a hasi, kemen Joakim a hasi malu den bista di señor. E ta sigui bisa, Joakim tabatin bintisinku aña dia ku el a bira rei, el a reina diesun aña na Jerusalèm, el a hasi malu den bista di señor su Dios. Ken bo mira kinan dikon Babilonia a derotá Juda, sombra Joakim a hasi malu den bista di señor, e no a guia e pueblo di Dios den e kaminda korekto. Awor, e ta. Ehérsito di Fárao Nakao, rei di Egipto, kual tabata banda di riu Eufrates na Kerkemes, i kual Nabukodonosor, rei di Babilonia, a derotá, den e di kuater aña di Joakim, yòmber di Josias, rei di Juda. Ken bo ta mira kinan awor Babilonia, Nabukodonosor ta esun ku a derotá e. e e pueblo di Juda. Awor, ora nos bai bai bek, nos a hasi introdukshon pa nos komprendé ki ta sosodé akinan, ke Babilonia a bin, el a kapturá Juda, i ki el a hasi? El a kue un parti e hendenan ku tabatin nan, kual ta esnan mas sabí, el a hiba nan bek Babilonia pa e por siña nan e literaturanan i e siñansanan babilóniko pa nan por traha huntu kuné den e korte di Babilonia. Ke men, huntu ku nan el a hiba Daniel, ken Daniel tabata konsiderá un dje sabionan ku Nabukodonosor a kue for di Juda i a bai Babilonia kuné, el a siñ'é e literatura tur kos babilóniko pa e por fungi komo un un hende haltu den su korte na Babilonia. Awor, Daniel ta e outor dje buki di Daniel. Si bo wak Daniel su historia, Daniel ta mesun kos ku Ezekiel, e tabata koutivo na Babilonia. El a keda tres tresé dilanti rei Nabukodonosor den su hubentut i instruí den idioma di siensia i babilóniko, ke mesun kos ku Ezekiel tambe. Su bida ta similar ku José. El a keda poné riba kargonan mas haltu den e reino. El a mantené su bida spiritual meimei di un korte pagano, ke men esei ta Daniel. Ke men Daniel ta meskos ku José, el a wòrdu hibá Babilonia, pero kiko a sosodé? El a para mantené su fe firme i el a keda para pa Dios apesar ku e Nabucodonosor kier a kambia su pensamentu, kambia su siñansa ku el a haña den su hubentut tokante Dios. Babilonia, Nabucodonosor kier a kambia esei pa e sirbi den su korte, pero bo ta mira si bo lesa Daniel kapítulo un bo ta mira ku Daniel i su amigunan a para firme for di e promé instante i a ninga e kuminda dje rei i a pone rei na prueba. I ke a sosodé? Ku Danielnan a wòrdu hañá ku hopi mas sabiduria ku tur e otro sabionan di Babilonia. Dis pa bo keda kòrda esei. E tema prinsipal den den Daniel ta e ta e soberania di Dios den e rasa humano den tur époka. Kimen esei Daniel ta kubri e soberania di Dios. Kimen esei ta wòrdu deliberá den Daniel. Kimen si bo ta mira kon e e ma bai bèk hopi den pasado pa nos por bin bèk pa nos mira kuantu kos Dios a predesí, nos a mira kon el a sosodé Manera Dios a bisa, i promé ku nos bai den e parti mes di Daniel di e soño di Nabucodonosor, mi ke duna Steven tambe espasio wak si e tin algu di agregá riba e parti ku nos tabata papiando di dje aki. Sí, ta tin un parti, e kere kibra bo, ta tin un parti ku a bisa hopi importante, mi ta ke djis bo bai bèk un ratu, kaminda Huda tambe. Pintura? Sí, no, e e versíkulo ku mi tin Huda, ku tambe a wòrdu Rei Nabucodonosor tambe a kue Huda huntu ora el a kue Egipto. Juist. E parti esei di versíkulo, no? Juist, sí. Nos bai resa e versíkulo atrobe, televidente. E ta bisa, Den e di tres aña di e reinado di Joakim, rei di Juda, Nabucodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. Eikel no Egipto so, pero ku e Huda tambe. Awor Huda tabata ken? Kua pueblo? E pueblo di Dios, to? Anto ora bo wak riba e screen bek, bo ta mira tambe kinan, bo ta mira Israel, manera Fale a splika kaba, bo ta mira Huda bo dje, den e kapital di Jerusalem, e otro kapital di Samaria, Israel, pero bo ta mira ku e pueblo di Dios tambe a kai bou di esun ku a wòrdu derotá. E parti ei, awor esei, fali ora bo ta splik'é, a pasa den mi mente den e buki di Revelashon. Pasobra ta bisa ki nan, si nos bai Revelashon diesocho, versíkulo kuater, anto mi ta kere wak. Sí. Revelashon diesocho. Nos tin un tiki problema televidente ku e stem, ratu ratu e ta kai afó, pero esei mi ta kere nos lo bai wak mas despues kua ta e rason. Pero nos ta sigui resa pa nos mientras bo ta wak den momente pa Dios sigui obra pa e kos kana. Diesocho kuater. Diesocho kuater, Renny? Diesocho kuater ta bisa. Sí. I mi a tende un otro bos for di shelu, ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ok. Desde kinanan Dios ta bisa su pueblo. Den Apokalipsis, e ta bisa, Sali for dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Dus akinan Dios ta bisa pa sali for di e sistema, sali for di e sistema ku ta praktiká piká abierto den bista di Dios. Anto bo ta mira ku si e pueblo no sali, ki ta bin riba dje? E plaganan. Dus den otro palabra, derota ta bai bin riba esun ku no sali. Dus aki nan fala e bisa hoy, anto bo ta mira den historia, ku e pueblo di Huda tambe a kai, Babilonia a tumb'ele. Awor Babilonia no tabata supos di tumba Huda, pero kon bin el a tumb'é? Pasobra nan a sera kiko? Un aliansa. Ta mir'é? Dus aki nan Dios ta bisa bo den diesocho kuater pa kibra e aliansa. Awor por uni ku Dios ku ta viktorioso, ta parse wou ku Dios no ta, pero na final nos ta bay mira ku Dios ta viktorioso. Pero aki nan bo ta mira ku diesocho kuater bisa bo sali fo'i djei. Dus Dios no ke pa nos forma un aliansa ku ken? Ku Babilonia den e kaso aki. Den e tempu ya tabata ku Egipto. Pero ta kai meskos, pasobra Egipto ta representá piká, Babilonia awor-aki tambe ta representá piká. Laga nos wak den Revelashon diesdos, diesshete, sorry. Enton nos ta bai mira eigenlijk, nos ta mira, e ta papiando akinan di Babilonia, versíkulo sinku. Sa si bo por reseba mira ni, Revelashon. Skibí, Un misterio, E Gran Babilonia, mama di e prostitutanan i den su abominashonnan di tera, es desir, i na su frenta tabata tin un nòmber skibí, Un misterio, E Gran Babilonia, mama di e prostitutanan i di e abominashonnan di tera. Ok. E ta bisa atrobe ki kon la yama e muhé? Prostitutanan. Ok. Anto e gran Babilonia. Korekto. A mira dus e gran Babilonia ta bole bini atrobe den pecher. Nos ta mira ku fale rese awor ku e Babilonia literal a tumba Egipto. Sí, aki nan nos ta mira den Revelacion diesshete, versiculo sinku, nos ta mira ku e ta papia di Babilonia atrobe. A mira dus ora ku fali ta bai drenta den Daniel, lo bo mira ku Babilonia a wòrdu derotá, pero den Revelacion diesshete ta bisa bo Babilonia t'ei atrobe. Awor, pero den e sentido spiritual, nos ta mira ku e mesun ingredientenan, laga mi pone asina, ku tabatin den Egipto, a pasa pa Babilonia, pero el a bira mas pió. Despues ta pasa pa Grecia, a bira mas pió. Despues ta pasa pa Medio Persia, sorry, Medio Persia, si, despues ta pasa pa Grecia, despues ta pasa pa Roma. Asina bo ta mira kada unu fali ta keda erf e kos dje otro pero e ta bira mas erg. Korekto. E ta bira mas i mas erg. Ta p'esei Dios a bisa nos den Mateo ku òf den Juan dieseis ku nos a lesa ku abo nos no e ta bisa nos pa nos no bira tristu. Korekto. Pero e ta bisa kosnan duru ta bai pasa, tempu di tròbel ta bai drenta pa e yunan di Dios pero al final ta bini e goso tòg. Juist. Sigur, sigur. E men djis pa mi por a hak ani nana. Si ta importante pa bo sigui. Pa highlight esei. Si. Pasobra asina e ta berdad. E di Revelashon bo ta ben por ta den otro estudio, Steven, nos ta bai amplia esei tambe. Si. E e Babilonia den e Revelashon diesshete. Pa nos klara esei hopi mas mihó. Pasobra awor aki nos no por bai den detayes di tur esei. Korekto. Ta djis trese dilanti. Juist. Djis toche. Juist. Anto despues nos ta bay amplia riba dje. Korekto. Ta sumamente importante e topiko ei tambe. Pero awor ki pa nos keda den e historia un ratu, e historia ta bay bin bek den futuro tambe. Nos tin ku bay wak e ora ei, manera nos sa, manera mi a bisa awor ei, ku den Daniel kapitulo dos einan algu a sosodé ku Dios a usa e loke a sosodé pa por nara e historia dje mundu aki. Pa gana tempu, mi ta purba nara e e loke nan ta ta wòrdu bisá, ya asina nos ta gana tempu. Pero e promé kos nos no bai wak si te tèst Daniel kapítulo dos vèrsikulo bintinuebe pa nos komprondé kiko tabata pasando dikon Dios a revelá e loke nan el a revelá. Daniel kapítulo dos vèrsikulo bintinuebe e ta bisa, Miéntras ku abo, o rei, ke men rei Nabukodonosor ta pèni djakinan, tabata riba bo kama, Bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, i esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo kiko kana ku den su kabes su pensamentu pa sa kiko ta bai sosodé den futuro. I ke ta bisa bo, i esun, ke men ta Dios ta piandi nan, esun ku ta revelá misterio, ke men Dios mes a revelá loke tabata sosodiendo den futuro atraves di simbologia ke el usa den Daniel kapítulo dos. Ke men loke nos a para ke Daniel kapítulo dos ta e futuro dje mundu aki hinká den símbolonan. I ta bes e bon pa nos tuma nota. Den Daniel kapítulo dos bo ta mira ku Nabukodonosor a drumi i el a haña un soño. Pero kiko a pasa? Ora ku el a haña e soño aki el a lanta, el no tabata kòrda nada mas di loke el a soña. El a manda yama su su guardia, el a bisa hende aki, Bai yama tur e sabionan di Babilonia, trese nan pa mi, òf tur e magonan, e astrólogonan, e hasidónan di brua, bai yama tur di Babilonia i trese nan pa mi, pa nan por bisa mi e soño i su splikashon. Awor, nan a hasi manera rei a bisa. E rei a, e, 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 Esun ku a bai ke mandato a bai buska e mago, e astrólogo, e hasidó di bruanan pa nan bin pa nan por bisa e rei loke nan tabata bai sosodé. Awor e rei a bisa nan, Oké, danki bosan a bin, awor bosan tin ku bisa mi loke mi a soña i pa despues boso bisa mi su interpretashon. Ke amo ta mira kinan esaki si a kue e E magonan, e astrologonan ku e hasidó di bruanan fo'i base, pasobra normalmente e kos ta ku bo tin ku bisa hende, e bo sa mi a tin un soño, mi a soña wei ku kandela, a kiko ta? Anto hende ta bisa bo, bo sa e kiko kiko esei por signifiká. Pero den e kaso aki dje rei Nabucodonosor, el a pidi algu eigenlijk imposibel humanamente, pasobra hende no por lesa kita den momente, ke meta ke pa nan bis'é loke el a soña promé. I ora nan kai bis'é kiko el a soña, nan tin ku bai bis'é kiko e interpretashon di loke el a soña ta. I outomátikamente e magonan, e astrólogonan, e asdibrunan a bis'é, Mishi, mi rei, biba pa semper. Pero loke ku rei ta pidi aki ta imposibel humanamente. Anto nan ta bis'é tambe, Ta e diosnan ku ta biba solamente den shelu por revelá rei. Rabia asina tantu ke di hansi ke men semper boso tuma mi hasi eigenlijk ke men mi ta manda un dekreto pa manda mata tur e sabionan di Babilonia. Ke men awor, magonan no por a bisa rei e soño ni su interpretashon, rei a bisa wèl ta tur boso a tuma mi hasi tur e tempu ke men awor debe saka un dekreto den Babilonia pa mata tur e sabionan di Babilonia. E dekreto a wòrdu saká i nan a kuminsá bai ehekutá e dekreto, pero kòrda bon, Daniel, bo siña bisa na kuminsamentu, tambe ta wòrdu konsiderá un di e sabionan ku su amigunan di Babilonia. Ke men ke a sosodé? Ora e dekreto ke a sali, Daniel tambe tabata wòrdu kontá den e sabionan di Babilonia. Daniel, ku ta sirbi e Dios Kreador di shelu i tera i fuentenan di awa, a bisa, Warda un ratu, laga bo konsultá ku su Dios i Dios lo bai interpretá i bisa rei e soño. E asina a sosodé ku ora e dekreto a na trèk e dekreto un ratu aden, pa asina Daniel por bai konsultá ku Dios, i ora Daniel bai konsultá ku Dios, Dios a revelá Daniel e soño i tambe su interpretashon. Ke ambes si bo ta mira kinan, ora Daniel a bai serka rei, el a bisa rei, O rei biba semper, ku awor mi por a bisa rei kiko rei a soña. Importante Daniel tabata den e kaso aki, ku awor Daniel a mira kaminda e Yu di Dios ta por skapa bida di hopi hendenan. E dekreto tabata kastigu di morto. Pa motibu di Daniel awor e kastigu di morto no a konta pa e sobrá sabionan di Babilonia. Bo mira kaminda Yu di Dios ta por skapa asta bida di hendenan ora nos ta para firme fiel pa nos Dios. Ken pa bo mira kinan awor Daniel a haña e soño serka rei. E ta bisa kinan, El a kuminsá, e ta bisa, Daniel a kontestá i a bisa, laga na versíkulo 20, Laga e nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje. E ta e ta esun ku ta kambia ta bisa, Laga nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper. Pasobra sabiduria i poder, bo ta mira Daniel no a rekonosé nada nada òf un orguyo sinti madé ta e ta bai interpretá e kos pa rei, pero bo ta mira Daniel a bai suela suela pasobra Dios tabata esun ku a revelá Daniel e soño aki. Bo ta bisa kinan, Pasobra sabiduria i poder ta pertenesé na dje, I ta E ta esun ku ta kambia tempunan i épokanan, i ta kita reinan i ta pone reinan, i ta duna sabiduria na sabionan i konosementu na hòmbernan di komprendementu. Ta E ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí, E sa kiko tin den skuridat, i e lus ta biba serka dje. Na bo, o Dios di mi tatanan, mi ta duna gradisimentu i alabansa, pasobra bo a duna mi sabiduria i poder, I awor bo a hasi konosí na mi loke nos a pidi di bo, pasobra bo a hasi asuntu di rei konosí na nos. Ke manda mira kon Daniel a adorá Dios, dunando Dios tur e honor i gloria, no ami, no Daniel, pero Dios ta esun ku hasi tur kos. Ami simplemente un instrument den Dios su man. Ke por mira kinan e halago, e adorashon ku Daniel a duna na su Dios. Awor tin un parti importante pa bo ta kòrda ora nos ta kue Jeremias. Aha. Ku Jeremias den den su tempu e Dios a usa pa revelá e futuro. Den e kaso aki Dios ta usa un otro hòmber, Jeremias no t'ei. Korekto. Dios ta usa Dan. Sí, la mi, laga nos ripití atrobe, so mi a mira e stem a bolé bai. Sí, televidente, awe nos tin un lucha den e studio, ku tur kos ta bai, tur kos ta brua den otro. Mi sa, misteriosamente wayanan ta sali, pero nos ta sigui, nos ta sigui, nos no ta give up, pasobra e studio aki ta hopi importante, televidente. Biniendo bek, dus, Jeremias den su tempu, Dios ta dun'é un mensahe. E mensahe tabata pa anunsiá loke ta bai pasa. Den e kaso di Daniel, Dios a usa e hòmber te aya den den Babilonia komo esklavo, a anke e ta subi di puesto ora nos sigui lesa e kapítulonan, pero el a keda bou di man, el a keda rehen, pasobra e no tabata den su kas, e tabata, e no tabata. Sí, e no tabata pertesé na Babilonia, pero aki den fali, Reni, Dios ta us'el te den Babilonia pa predesí. Awor, e, e punto ku bo a resa hoy tabata bon. E ta bisa, Na bo, o Dios di mi tatanan, mi ta duna gradisimentu i alabansa, pasobra bo a duna mi sabiduria i poder, i awor bo a hasi konosí na mi Loke nos a pidi bo, pasobra bo hasi e asuntu di rei konosí na nos. Kema Jere, tantu Jeremias komo Daniel. Tantu Jeremias komo Daniel, nos ta mira akinan ku tur dos fali no ta bin bisa algu pasobra nan ke, Korekto. pasobra nan a pens'é ora lo bin di nan. Ku ta Dios ta esun ku ta revelá na nan loke ta bai sosodé. Dus awe televidente, no ta tur hende ku bisa bèrdat ku nan ta un profeta, ta un profeta. Pasobra nos tin ku bai Beibel ku nan, saminá nan segun Skritura, pa nos wak bèrdat. I dushi ta fala ku tur hende tin un Beibel. Dus manera bo ta les'é, manera ami ta les'é, manera Renny ta les'é, Bo tambe por les'é. Korekto. Ke no tin nada sobre bisa ku ta nos so sa, no. Juist. Bo tambe por lesa tur lokual ku nos ta lesa. Sigur. Entonces djis así mi kier highlight fali ku Sí. e e e parti ta importante pa nos mira ku tur kaminda Dios a usa un profeta, mi ta kere mas den futuro nos ta bai papia di profeta, pa nos mira e ròl di profeta Tambe den historia dje pueblo di Dios te den nos tempu. Juist. Dus Dios a usa un homber den Babilonia. pa splika loke ta bai sosodé. Sigur, sigur. Abo fali bo ta kere awe den 2019 Dios tambe ke usa hende pa predesí, no predesí, pa bisa lokual ku a wòrdu bisá kaba, pa anunsiá eigentlik loke ta bai sosodé ku ta pará skibí den Beibel. Bo ta kere Dios lo bai usa hende awe manera el usa Jeremias ku Daniel? Sí, sí. Sigur e ta, e ta, e ta us'é. Pasobra si Dios ta mira nesesario, e ta hasié posibel. Pasobra te te Dios ku ta usa hende, manera e ta bisa, abo ta pone i bo ta kita rei. Kemende Dios ta esun ku ta disidí ken e ta usa, na ki ora i na ki momentu. Ken p'esei nos tin ku, si Dios ke, den e tempu akí, pa tin un profeta, e lo zòrg di hasié, pasobra e si e ta mira nesesario pa hasié. Ken ami si ta kere, Steven, ku si ta nesesario, Dios lo hasié. I Piñendo bek riba Daniel, bo ta mira Daniel a kabi duna Dios e honor i gloria. Awor e ta bai, ora el a kabi duna Dios tur e adorashon, awor e ta bai bisa, P'esei Daniel, na versíkulo 24, a bai serka Ariok, kende rei a nombra pa destruí e sabionan di Babilonia, el a bai i papia asina aki kuné, No destruí e sabionan di Babilonia, Hiba mi den presensia di rei, lo mi duna rei e interpretashon. E ora ei Ariok a hiba Daniel lihé den presensia di rei i a bisa asina aki. Bis'é, e kal a bisa, Mi a haña un hòmber entre eksiliadonan di Juda. Ken pa manera manera Steven a bisa awor ei, ku Daniel, anke tabata tin un posishon den e korte di Babilonia, pero e tabata keda un eksiliado, ken so tabata su kas. Práktikamente ta un katibu e tabata na Babilonia, un katibu studiá p'e traha den korte di e rei. Pero, manera nos a bisa, Daniel a para firme pa Dios. Ta p'esei Dios por a us'é poderosamente pa dun'é e revelashon aki. E bes ta bisa kinan, e ta bisa, e ta sigui bisa versíkulo 26, Rei a kontestá i a bisa Daniel, kende su nòmber tabata Belsasar, Bo por bisa mi e soño ku mi a mira i su interpretashon? Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa. Sabio ni astrólogo, ami ripití e parti ki bon pa nos komprendé, versíkulo 27, Daniel a kontestá, Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei a puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni. Embargo, tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio, i E a hasi konosí na Rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den e último dianan. Esaki tabata soño di vishon ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. 29 ta sigui bisa, Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, Ok, mi ta ripiti atrobe, e ta bisa kinan, e ta bisa na 29, Mientras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentu tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, i esun ku ta revelá misterio a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Ke men bo ta mira kinan ku ora Dios ta hasi algu, e ta hasié algu sobrenatural. Pasobra ta bisa bo kinan Daniel a bis'é, Ni sabio, ni mago, ni adivinadó no por kumpli ku e demanda di rei. Pero awor wak ki Daniel ta bis'é. Asta Daniel a bis'é kiko tabata pensamentu e tabatin promé ku el a drumi. Ke bo mira kon Dios ta revelá algu. Dios ta e úniko ku por sa pensamentu di hende. Ta bes ta bisa kinan ku ora rei Daniel a kuminsá, el a kuminsá bisa e rei Nabucodonosor asta loke e tabata pensa promé ku el a bai drumi. Bo mira, mester rei lo a kai, lo a habri wowo dos hanchu, bo ta bisa esaki sí. Nunka m'a mira ken ku asta bisa mi ki mi ta pensa promé ku mi ta bai drumi. 30 ta bisa. Ma pa loke ta ami, e misterio aki no wòrdu revelá na e pa motibu ku mi tin mas sabiduria den mi ku den kualke otro hende bibu, sino pa e propósito di hasi interpretashon konosí na rei i pa komprondé pensamentunan di bo kurason. Bai sigui awor ta kuminsá, I abo, o rei, tabata wak, i mira, tabatin un estatua grandi Tabatin un estatua grandi, e estatua ei ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di es estatua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, su pal i pia di heru. Su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora un piedra wòrdu kòrtá, no ku man, i esaki a dal. Mesun momentu e a bira manera bagas riba plenchi di bati meishi den zomer. E bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni un rastro di nan, ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter e tera. Esaki tabata e soño, Awor awor nos ta nos ta duna duna interpretashon interpretashon dilanti dilanti di di rei. rei. Awor, Awor. Steven, kon kon nos ta para ki ora? Sí? Ok, nos por dal interpretacion awor aki? A ver bon. E ta sigui bisa, Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria. I unda ku tin un yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, el a entregá nan den bo man, i hasi bo goberná riba nan tur. Abo ta e kabes di oro. Ke men, awor nos ta da kai den kontekst, e ta bisa rei, Abo ta e kabes di oro. Ke men, Daniel, e metalnan ku Dan ku Nabukodonosor a soña, e metalnan aki tabata representá reinonan ku lo bai reina kuminsando den tempu di Daniel ku Babilonia, sigui bin te den nos tempu na 2019. Bo sa ku nos ta den e imágen aki? Awel, p'esei nos tin ku bai wak pa nos mira na unda nos ta den e imágen ku Nabukodonosor a haña tantu tempunan pasá. Ke men, el a kuminsá bisa rei, Abo ta e kabes di oro. Ken? Babilonia tabata e kabes di oro. Ora Dios usa algu, Dios no ta usa algu djis pa usa. Ora bo bai bai den buki di historia, bo ta mira ku e imperio Babilonia tabata e reino predominante den e senario mundial entre aña 605 i 539 promé ku Kristu. Tambe ku den reinado Nabukodonosor e oro tabata ekstraordinariamente abundante, ke men den e tempu ei di Nabukodonosor, bo ta mira ora Dios hasi ilustrashon, e tin un nifikashon di kon e ta hasi uso di esei. Ke men bo mira e oro ku Dios a usa, si e wak den metal tambe, ora ta esun mas altu ku plata por ehèmpel, i e tabata e imperio mas poderoso. E loke tabata na abundansia den e tempu di Nabukodonosor. I asina, asina ta ku ora tabata mihó símbolo ku Dios por a usa pa deskribí e imperio di Babilonia. Ken por mira dikon Dios usa e oro, pasobra oro den metal e ta mas altu ku plata, por ehèmpel, i oro tabata e loke nan tabata wòrdu usá abundantemente Den e tempu di Babilonia. P'esei, o Dios hasi ilustrashon ku abo ta e kabes di oro. Kema e historia a kuminsá na Babilonia di 605 pa 538 despues promé ku Hesus. Kema pa bo mira, akinan esei tabata e periodo ku Babilonia a reina. Awor, e historia no a kaba einan, pasobra ta bisa na Daniel 2:39, I despues di bo lo lanta un otro reino. Si nos bai den historia nos ta komprende e rei aki no a keda konforme ku ora Dios a bis'é ku despues di bo lo antra un otro reino. Ke el a hasi? El a bai traha un estatua mesun kos ku el a soña ku el a trae di oro dje ariba te abou. Ken kiko el a hasi? Desafiá Dios, bisa Dios, Awe bo tin un profesia, pero ami ta bai goberná for di kuminsamentu te na e final dje mundu aki. Pero Dios a bis'é, No wei, ami ta Dios, ami ta pone i kita rei. Ke men? Dios a bisa, I despues di bo lo lanta un otro reino. Ke men? Babilonia lo bai reina pa semper, e ta un periodo, ta bes el a reina di 605 te 538, pasobra esei ta e periodo ku Babilonia a reina, so despues di dje e historia a kambia, pasobra e metal bo ta bisa bo Medo-Persia, esaki ta historia, bo bai den historia bo ta mira, despues Medo-Persia ta esun ku a derotá Babilonia, bo ta mira asta kon el a hasi, wak, ora Nabucodonosor a muri. Su yu, Belsasar, a tuma mandato. I ora Nabucodonosor a konkistá Juda, el a kue loke nan tabata usa den e tèmpel di Dios pa adorá Dios, el a bai ku den Babilonia, el a warda nan un kaminda spesial. So dikon den e tempu ei, ora bo konkistá un pais, e manera ku bo por duna un mes honor ta, bo ta kue algu di dje ward'é sa bo trofeo, nan bisa asina. Ke a bes ei Nabucodonosor a kue e trofeonan ku tabatin den e tèmpel di Dios, el a bai ku nan Babilonia, pa warda nan pa nan keda komo un honor ku e a konkistá e Juda. Awor ora e yu a bini, e yu a sa e tende di storia di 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 Daniel e pueblo di Dios, Pero e kier a desafiá Dios. Kiko e yu a bai hasi? E yu a bai ku e artíkulonan ku tabatin di e pueblo di Dios. Mira, Dios a subi kuné. Loke ta santifiká pa Dios, mas e kiko sosodé, Dios ta keda kuné na bista. Keme Belsasar awor ku yu yu Nabucodonosor a bai saka e artíkulonan ku nan tabata usa den e tèmpel di Dios, el a bai buta un fiesta ku masha konkumbina, hendenan, muchanan muhé ta baila, etsetera, basha alkohòl ta bebe na gran eskala den e kopanan ku ta wòrdu usá den e tèmpel di Dios. E ta bisa bo, na mesun momento, wak e historia den di Daniel, un man a sali na muraya, el a bisa, Mene, mene, tekel ufarsin. Ke men ku ta bisa, Bo rei no wòrdu kontá i bo wòrdu haña fayo i e lo wòrdu kitá i duná na Medo i e Persianan. Ken por mira ku man e e imperio poderoso di Babilonia ku tabata parse invensibel, Medo-Persia, mira e tin dos brasa to, dos imperio tabata di join nan, Medo i Persa. Ta bisa bo ta mira ku tin dos brasa, ora Dios bisa algu tur detaye Dios ta tene kuenta kuné. Ken ta dos imperio a a a tabata bezig i nan den Persia. No ta Persia sio, pero tabata Medo i Persa, nan dos a uni. I kon nan hasié? Meimei di Babilonia tabata pasa e riu Eufrates. Bo no por drenta for den e port di Babilonia, so e port di Babilonia ta seis shete hòmber mester a hala e port pa nan por habri e port di Babilonia. Bo no por pasa den Babilonia pasobra e muraya di Babilonia ta asina diki traha ku un garoshi kabai pasa riba e muraya di Babilonia. Ke men humanamente imposibel pa bo derotá Babilonia. Pero wak a sosodé ora Dios bisa algu ku despues di bo lo bin un otro reino, no maske ami no ke, Dios su boluntat lo sosodé porque yes, men ta bisa. Ke men ke a pasa? Nan a desviá e koriente di riu Eufrates, laga e bai otro kaminda, i nan a baha den e seku, nan ta fiesta ku kopa di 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 ku nan a pue aden, kurpa abrí, nan tabata armá, nan tabata sa mes. Medo Persa a drenta den Babilonia, nan no por a ni ni tira niun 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 arma, pasobra nan ta desarmá, i a derotá i a mata kaba ku Babilonia. I nan por mira kon, esei di historia atrobe, kon Medo Persia a logra derotá Babilonia di un manera masha masha fásil, kumpliendo ku e profesia ku Dios a bisa, ku despues di bo lo lanta un otro reino, manera ta bisa Daniel sinku, bintiseis te bintioocho, pasobra el a reta Dios. Dios a bis'é, Mene, mene, tekel ufarsim. Esaki ta nifiká, Dios a konta e dia di bo reino i a pone un fin na dje, Tekel, bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu poko, Peres, bo reino a wòrdu dividí duná na e medonan i e personan. Mira Dios kon Dios diskribié. Dios a bisa for di delantá kaba kua ta esun ku lo bai sigui òf derotá Babilonia, ke men, medonan i e personan. Bai bèk den historia bo ta mira ku ta medo-persa ta esun ku a derotá Babilonia. Bo fali di mes mirando e tempo. P'esei mi a mira e ta pèrdè. Mi ta mira si. Fali ta bai riba un speed pero nos ta mira e tempo. Awor mi gana e sigui pero ya nos no por tene largo. Awor aki fali nos lo tin ku bin bèk riba e punto Renny. Nos tin ku bin bèk riba dje pa nos kaba di Rond af. Rond af. Ey nos a bai rond af tampoco di e siguiente tema. Pasobra ainda ta bai e tin ku pasa di medio Persia bai Grecia, pasa di Grecia drenta Roma. Anto den Roma tambe nos ta mira ku tin un divi e ta dividí. Ora yega na e parti mas abou, tur eseinan nos tin bai studia pa nos wak. Pero awe, promé ku nos sera Vale, Renny, mi kier a tòg rekapitulá lagando un un algu pa e hendenan keda kurioso. Ba bai awoi na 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 Babilonia, anto ba splika awoi Fale ku Babilonia es Nabucodonosor a disidí ku anke Dios ta bis'é despues di bo un otro rei lo lanta, anto lo bini e e medio i persianan ku a splika awoi, pero e rei Nabucodonosor a disidí ku e ta trae ful na oro. E men di, pa nos rekapitulá, Daniel, no, rei a haña un soño, el a lubid'é, Daniel kapítulo dos, el a lubid'é, pero Daniel, Nabucodonosor awor ta bisa, ok, manda yama e sabionan, pa nan por konta mi e soño, pasobra despues ora ku e rei a mira ku nan ta bezig tumando e hasi, e di, awèl bo, mi ta mata bosonan tur, e rei. Pero e rei Daniel, ku tambe ta kai bou dje sabionan, ku rei a hasi sabio, rei a nombr'é komo sabio, awor ora ku Daniel a haña sa dje dekreto di morto, e ta den peligro, so e tambe ta un sabio, ke el hasi? Lo kore bai serka su Dios, El a bisa su su otro kompañeronan ban den orashon, nan a resa, Dios a kontestá su orashon, e el a el a el a haña e interpretashon, el a soña e soño ku e rei a soña i a haña su interpretashon te el a bai konta e rei. Dus rei a haña sa ku e ta solamente kiko? Kabes di oro, ku despues di bo o rei lo bini un otro reinado ku no ta abo. No keda konforme. En keda konforme, el a laga traha despues den Daniel kapítulo tres un imágen ful na ora ku ta demostrá ku ta e ta esun ku ta bai reina fe kabé te pia. E lo keda riba. Awor awe, televidente, esaki ta bai mira e koko bo tin bai keda kurioso riba dje. Awe den Revelashon diesocho, manera nos a lesa e ora, nos ta mira versíkulo dies, versíkulo dies, e ta bisa kiko? Nan lo keda pará na un distansia pa motibu di su temor i di su tormento i bisa, Ai! Ai, e gran stat Babilonia, e stat fuerte ku Fale splika hoy, muraya diki, laman, riu, rondoi dje, e ta bisa pasobra den un solo oro, ora, sorry, bo huisio a yega. Ta mira e televidente, dus pa fuerte ku e stat aki ta, den un solo ora bo huisio a yega. Awor esaki no ta e Babilonia di pasado e ta referiendo na dje. Bo tabata sa ku nos tin un Babilonia moderno? Bo tabata sa ku e tambe ta konsiderá su mes fuerte? Bo tabata sa ku e ta pensa ku niun hende no por derot'é? Anto, mesun kos fali ku tene dedenan di pia ta bin un baranka bin dal den dje tumb'é, ku ta representá e Reino, e binida di Hesus. Den e kaso di e Babilonia aki tin un piedra tambe ta biniendo. Pasobra e Babilonia aki spiritual ta e tin e ingredientenan di e Babilonia literal. Pero den e kaso dje esaki ta bin e piedra ku ta representá e binida di Hesus. Abo televidente bo tin gana sa ta ken e Babilonia aki ta representá? Pasobra e Babilonia literal ku fali papia hoy di dje a bin medio perse despues dje ke men no t'ei mas. Pero tin un Babilonia ku Beibel a papia di dje ku tan ku tin den nos tempu. Ken e ta? Kua ken kua reinado esaki ta? Ken of kua sistema ta bezig ta rul esaki? Esun esun ku ta papia kontra e Altísimo. Esun ku ta ken ta papiando kontra e Altísimo ta evidente. Anto esei fali ku poder di Dios, Renny, nos lo bai elaborá riba esaki. Anto resa pa nos televidente dikon pasobra nos ta mira ku ora ku nos ta kuminsá desenmaskará e sistema, enemigu no ta keda kontentu. Nos ta mira awe nos ta tin un lucha ku e zonido ta bai ta bin ta bai ta bin i nos no ta komprende dikon i mi tambe ta birando un tiki nervioso i nan konfiando Dios pero mi ta mira ku boso no ta skuchando i mi ta mira ku e zonido ta bai pero sigui resa pa nos televidente sigui share e video nos tin ku klousura pero pensele otro otro bia e siguiente tema nos lo bai elaborar mas riba medio Persia Grecia Roma i despues nos ta bai wak e Babilonia den e Revelashon diesocho i dieshete, ken e ta? Esun aktual. Esun aktual, ken e ta? Ken e ta representá? Ken ta trai dje? Bèrdat, e tambe ta konsiderá su mes fuerte, e lo pensa ku e no lo kai, e tin hendenan ku e ta uniendo kuné, e pueblo di Dios ta den peliger, pasobra nan tin chèns di uni kuné, no tur, gran mayoria, kiko esei ta representá awe? Televidente. Pero nos tin ku sera, Renny. Nos tin ku sera, Fali, pasobra e ora ta bai. Anto, Fali keda ku palabra na boka. Mi por bringa turbo, pero E no bai, e bai no, e bai no. E no bai no. Bon, televidente, nos ta sera. Dios bendiciona bo. Nos ta contento ku bo a compaña nos te ku awor aki. Sigui compartiele. I nos ta bai den un palabra di orashon pa nos sera. Asina ku next time nos ta bek ku bo i nos ta subi e video aki riba YouTube, riba youtube dot com slash Ainda Tin Speransa lo bo bay haña e video. Nos ta bay drecha un tiki dor ku un parti nan tabata kai afó, nos ta edit un tiki kaba subiele. Nos ta bay sera den un palabra di orashon ku Renny. Renny bo ta guia nos den un palabra di orashon? Si, nos resa. Eterno Dios, nos ta pidi Bo danki un bia mas ku nos por a habri Bo palabra awe nochi. Ku asina ku pa esunnan ku no sa por haña sa di Bo palabra. Danki pa inspirá Brother Fally, mi tambe i tambe Steven, ku asina ku nos por ta Bo yunan ku ta trese Bo palabra i tur e bèrdat ku Abo ta manda pa nos pa nos por papia di dje. Danki pa inspirá, pa inspirashon, danki pa bo amor, danki pa e dia djawe. Keda ku nos, keda ku e televidentenan tambe, ku asina nan por tambe por sigui share loke ta di bo. I asina kada un hende por realisá ku e tempu ta serka i asina ku nos por bin biba ku bo pa semper. Kada un di nos, individualmente, repentí i bautisá i sigui Kristu Hesus te na final. Danki nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok televidente nos ta bek pronto ku poder di Dios y asina nos ta bay sigui elabora bay mas profundo den e partinan aki fali pasobra e cos no a caba. No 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 a Ta caba. siguimento tin. Siguimento. Ku Dios bendiciona bo televidente.